Piancilna a lian 24. Isaac ading zi kilah. Tu-in Abraham teekin a kum tam mahmah ta hi. Topa in nak khempeuh ah Abraham thupha pia hi. Abraham in ama neih khempeuh a uk, a inn sungah a upa pen a nasempa kiangah, "Ka phei nuai-ah na khut hong koih in. Nangmah in amau lakah ka tenna Kanaan mite tanute lak panin ka tapa zi ding la loin, keima gam le ka behte kiangah va pai in. Ka tapa Isaac zi ding na lak nadingin vantung le leitung Pasian ahi Topa tawh nang kong kiciamsak ding hi," a ci hi. Nasempa in ama kiangah, "A numei in hih gamah kei hong zui nuam kei kha leh, nangma nong paikhiatna gamah na tapa ka paipih kik ding hiam?" a ci hi. Abraham in ama kiangah, "Tua lai-ah ka tapa na paipih kik loh ding thei in, ka tapa inn le ka suahna leitang panin kei hong la in, kei kiangah thu hong gen in, kei tungah hong kiciam a, na suan le khakte tungah hih leitang ka pia ding hi, a hong ci vantung Pasian Topa in nangma mai-ah a vantungmi sawl ding a, tua lai mun panin nangmah in ka tapa a zi ding khat na la ding hi. Ahi hangin a numei in nang hong zuih nop kei leh keima thuciamna panin nang na suakta ding hi. Bangbang hileh tua lai-ah ka tapa na paipih kik kei ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin a nasempa in a topa Abraham phei nuai-ah a khut koih a, hih thu tawh kisai-in ama tungah a kiciam hi. Tua ciangin a nasempa in a topa kalaohte 10 la-in paikhia a, a topa tung panin letsong hoih nono a namkim la hi. Amah dingin Mesopotamia gam Nahor khuapi-ah a pai hi. Numeite nitak tuitawi hun laitakin khuapi pualam tuikhuk gei-ah amah in a kalaohte boksak hi. Amah in, "Ka topa Abraham Pasian, Topa aw, tuni-in ka ma hong vangsak in, nang tungah thu kong ngen hi. Ka topa Abraham tungah itna kip hong lak in. En in, tuikhuk gei-ah kei ka ding a, khuapi nungakte tui tawi dingin hong pai uh hi. Keimah in tui ka dawn theih nadingin na beel hong ngasuk in, ka cih ciangin, dawn in, na kalaohte zong tui ka pia ding hi, hong ci nu pen na nasempa Isaac adingin na sehsa numei hisak in. Nangmah in ka topa tungah itna kip na lahna hih thu tawh ka thei ding hi," a ci hi. Tua bangin a thunget a khit ma-in Abraham sanggampa Nahor in a zi Milkah tawh a neih a tapa Bethuel tanu Rebekah a liangko tungah a tuibeel pua-in hong paikhia hi. Tua nu pen kuamah tawh a lumkhawm nai lo nungak a ngaihbang mahmah khat ahi hi. Amah tuikhukah paisukin a beel dim a hong paito hi. Tua ciangin amah a dawntuah dingin nasempa tai-a, "Dawn ding tui tawmkhat na beel sung panin hong pia dih in," a ci hi. Amah in, "Dawn in, ka topa," a ci hi. Tua nu in a khut tungah a beel niamsuksakin amah a dawnsak hi. Amah in tua mipa tui a dawnsak khit ciangin, "Na kalaohte in a kham matengun a dawn ding zong tui kong tawisak ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a tuikuang sungah a tui bungsuk pak a, tui tawi dingin tuikhukah tai-in a kalaohte khempeuh adingin tui a tawi hi. Topa in ama khualzinna mavangsak ding hiam, vangsak lo ding hiam cih a theih nadingin mipa in daptakin tua nu na en hi. Kalaohte in tui a dawn khit ciangin mipa in shekel lang a gik kham nakbah khat le shekel 10 a gik kham tau nih tua nu adingin la-in pia a, kua tanu na hi hiam hong gen in. Na pa innah kote giah nading a awng ding hiam a ci hi. Tua nu in ama kiangah, Nahor le a zi Milkah tapa Bethuel tanu ka hi hi a ci hi. Amah in, buhkung le gan-an a kicing ka nei uh a, giah nading mun zong ka nei uh hi, cih thuah lai hi. Mipa a lu kunin Topa bia a, ka Topa tungah a itna kip le a thumaanna a pel lo ka topa Abraham Pasian, Topa in thupha ngah ta hen. Kei ka hih leh ka topa behte inn zuatna lampi ah Topa in hong paipih hi, a ci hi. Tua ciangin nungaknu a innah tai-in hih thute khempeuh a innkuanpihte tungah a gen hi. Rebekah in Laban min nei sanggam pasal khat nei hi. Laban zong tuikhuk a mipa kiangah a tai hi. Amah in nakbah le a sanggamnu khut tunga taute a muh ciang le, mipa in hih bangin kei tungah hong gen, ci-in a sanggamnu Rebekah gen a zak ciangin mipa kiangah a pai ahi hi. Tuikhuk a kalaohte kiangah, amah na ding hi. Amah in hong pai-in, Topa, thupha piakpa aw, bang hangin a pua-ah ding na hi hiam? Bang hang hiam cih leh innah na omna ding mun ka bawl khin a, kalaohte ading mun zong om hi, a ci hi. Tua ahih ciangin inn sungah mipa hong pai hi. Laban in kalaoh vante suah a, kalaohte adingin buhkung le gan-an pia a, amah le a kikholhpih mite khesil nadingin tui zong a pia hi. Tua ciangin nek dingin ama mai-ah an kilui hi. Ahi hangin amah in, ka thu ka gen khit matengin an ka ne kei ding hi, a cih ciangin amah in, gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in, kei pen Abraham nasem ka hi hi. Topa in ka topa nakpitakin thupha pia a, amah a lian mahmah suak khin hi. Amah in ama tungah tuuhon, bawnghon, ngun le kham, nasem pasal le nasem numei, kalaoh le la tampi pia hi. Ka topa zi Sarah in a teek khitin ka topa tawh tapa khat nei hi. Amah in a neihsa khempeuh ama tungah pia hi. Ka topa in kei hong kiciamsak a, nangmah in amau gamah ka tenna Kanaan numeite lak panin ka tapa zi ding la kei inla, ka pa innkuan mi le ka behte kiangah pai-in ka tapa ading zi khat na la ding hi, hong ci hi. Keimah in ka topa kiangah, a numei in kei hong zui nuam kei kha leh ka ci hi. Ahi hangin amah in kei tungah, a thu ka man Topa in nang tawh a vantungmi hong sawlin na ma hong vangsak ding hi. Nang in ka behte le ka pa inn panin ka tapa a zi ding zi khat na la ding hi. Ka behte kiangah na pai ciangin amaute in nang hong piak kei leh ka thuciamna panin nang na suakta ding hi, hong ci hi. Tuni-in tuikhuk ah pai-in ka topa Abraham Pasian, Topa aw, tu-a ka paina ka ma nong vansak ding leh, en in, tuikhuk gei-ah kei ka ding hi. Tui tawi dinga hong paikhia nungak tungah, na beel panin tui dawn ding tawmkhat hong pia in, ka cih ciangin, dawn in, na kalaute adingin zong kong tawisak ding hi, hong ci nu pen ka topa tapa adingin Topa in a sehsa numei hisak in, ka ci hi. Ka lungsim sungah thu ka nget khit ma-in a liangko tungah a tuibeel pua-in Rebekah hong paikhia ka mu hi. Amah tuikhuk ah paisukin tui hong tawi hi. Keimah in ama kiangah, tui hong dawnsak in, ka ci hi. Amah in a liangko panin a beel hong khiasuk pahin, dawn in, na kalaute zong tui ka pia ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin keimah in ka dawn a, amah in ka laohte zong tui a pia hi. Tua ciangin, kua tanu na hi hiam, ci-in ka dong hi. Amah in, Nahor le a zi Milkah tapa Bethuel tanu ka hi hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin a nak tungah nakbah ka batsak a, a khut tungah taute ka butsak hi. Tua ciangin ka lu kunin Topa ka bia a, a tapa adingin ka topa behpa tanu a la dingin lampi manah kei a hong paipih ka topa Abraham Pasian Topa ka phat hi. Tua ahih ciangin tu-in ka gamtat nading zia ka theih nadingin ka topa tungah hoihtak le thuman takin na gamtat ding uh le na gamtat loh ding uh hong gen un, a ci hi. Tua ciangin Laban le Bethuel in dawng a, hih thu pen Topa kiang panin hong pai thu ahi hi. A sia ahi zongin, a pha ahi zongin, nang tungah kong gen ding uh thu dang om lo hi. En in, Rebekah na mai-ah om hi. Amah la inla pai un. Topa gensa bangin na topa tapa zi hisak un, a ci hi. Abraham nasempa in amau kammalte a zak ciangin Topa mai leilakah a kunsuk hi. Na nasempa in ngun le kham kizepnate le puante hong suahkhia-in Rebekah a pia hi. A sanggampa le a nu zong a manpha kizepnate a pia hi. Tua ciangin amah le a nungzuite in an ne tui dawnin tua lai-ah tua zan a giak uh hi. Amaute zingsangin a thawh uh ciangin amah in ka topa kiangah, hong ciahsak kik un, a ci hi. Ahi zongin a sanggampa le a nu in, a tawm penin ni 10 bang ko tawh numei hong omsak lai in, tua khit ciangin amah hong pai thei ding hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah in amaute kiangah, Topa in ka ma hong vangsak khin ahih nungsang kei hong zekaisak nawn kei un, ka topa kiangah ka ciah theih nadingin hong paisak un, a ci hi. Amaute in a numei samin amah i dong ding hi, a ci uh hi. Amaute in a numei samin amah i dong ding hi, a ci uh hi. Amaute in Rebekah samin ama kiangah, hih mipa na zui pah ding hiam, a ci uh hi. Amah in, ka zui ding hi, ci pah hi. Tua ahih ciangin amaute in a sanggamnu uh Rebekah le a cingnu, Abraham nasempa le a nungzuite tawh ciahkhiasak uh hi. Amaute in Rebekah thupha pia-in ama kiangah, kote sanggamnu aw, a tultul a thenthente nu hi ta in, na suan le khakte in amau a muhdahte khuapite luah ta uh hen, a ci uh hi. Tua ciangin Rebekah le a numeite dingin kalaukte tungah tuangin mipa a zui uh hi. Tua bangin nasempa in Rebekah la-in a pai nading lamah a pai hi. Tua kikalin Isaac Beer-lahai-roi panin hong pai-in Negeb gamah na teng hi. Isaac thu a lungngaingai dingin nitakin gamlakah a paikhia hi. Amah a khuadak le kalaukte hong pai a mu hi. Rebekah in Isaac a muh ciangin kalauk tung panin kumin nasempa kiangah, "Hua lai-a mipa eite dawn dingin gamlaka a hong pai kua ahi hiam?" a ci hi. A nasempa in, "Ka topa hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a kikhuhna puan la-in a kikhuh hi. Na nasempa in Isaac kiangah a gamtatna sa khempeuh a gen hi. Tua ciangin Isaac in a puanbuk sungah Rebekah paipih a, amah pen a zi a suak hi. Amah in tua nu a it hi. Tua ahih manin a nu sih khit ciangin Isaac in hehnepna a ngah hi.